Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Innde am Umaru Ƙaura Baroga Wahabiya. On wonda be am, derɗiraaɓe, nyande jumɓaare haa Mokoɗos, haa Marwa. Mi ɗo ƴewna derɗiraaɓe yimɓe Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Nyande jumɓaare haa lewru Mee ɗo je min woni, 26 haa lewru Mee ɗo je min woni. Derɗiraaɓe, toy ummaatoore Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam? Toy ahbabu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam? Toy zakiru'en? Toy moodiɓɓe? To, hande kam nda wakkati amin waɗi majalasi, min ɗo invita ko moy be ko moy haa Mokoɗos. Haa Mokoɗos, haa yeeso Ɓogo seɗɗa, wuro man woni, haa Marwa. Derke'en Tijjaninko'en, ta acce ɓe hokka mon kubaru. Min ɗo ƴewna ko moy be ko moy. Allah wadda mon dow jam. Insha Allahu, min waɗan majalasi hawri be jangugo Alqur'anu, janga diwanu, janga sira Annabiijo min sallallahu alayhi wa sallam. Mi woni Umaru Ƙaura Baroga Wahabiya, fukaraajo mon. Mi ɗo invita kala derɗiraaɓe amin pat, kala tijjaninkeejo pat je woni haa Cameroon. Min ɗo invita mon, insha Allahu, min fottan haa Marwa, haa wuro je ɓe vi'ata Ɓogodos. Insha Allahu, jumɓaare je warata, nda date may min waɗi, mi vindi. Insha Allahu, pat tijjaninko'en min ɗo reena mon, Allah wadda mon, en waɗan ta'aliki haa ton, insha Allahu, min nanan sira Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, min mantan Annabiijo haa ton. Min ɗo invita ko moy be ko moy, musamman haa Marwa, to haa Marwa on a woni, min ɗo reena ma. Nyande jumɓaare may to min hiiri haa Ɓogodos, to veeti man bo, insha Allahu, min waɗan haa Marwa, haa dammugal Shehu min Baba Mogon radiyallahu anhu. Min hiiran haa ton, en nanan bo sira Annabiijo min sallallahu alayhi wa sallam. Mi ɗo homna moodiɓɓe amin gaba, daga kala suupa dunku'en pat, gooto gooto, walaa mo mi acci. Allah ɓesda en yiide Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Allah bo ɓesdina mon munyal. Laawol je min hoosi ɗo, laawol on sey be munyal. Kala ko Wahabiya vi'ata, vi'ete pat sey a munya on, ngam walaa ko ɓe andi, walaa ko ɓe yotti bo minon. Allah subhanahu wa ta'ala arti laari tasbirgol ɗo, istingifaru, la ilaha illallah, salatu Annabiijo ɗo, kanjum on ɓe yiɗaa. Minon bo min accata. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillahi. Ala bi zikrillahi tatma'innul